Гьаб тавбуялъул цо гьитӀинаб жо букӀана дида гъоб, гочун бицинчӀого букӀараб. Гъоб нилъеда лъазе ккола, диналъул вацал, гьадинаб жо цӀакъ кӀвараб жоха. Гъоб цо фикъгьал жаниб буго, цо рагьнуян абураб жоялъул бицен, рагьну. Масалалъ босани, дун духъ вачӀине вуго, бекӀел гӀарац кьейинги абун, гурищха? Яги тӀад гьабун цо жо бичейин абун. Дуца абула, рагьнуялъе, залогалъе жо кьейила. Яги гъоб дуца налъи бецӀичӀони, гъобги бичун дур налъи къазе букӀина, гури? Залог. Гьаб гурищ залог щиб жояли? Я. Гьанже Къуръаналда абулеб буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Куллу нафсин бима касабат рагьина». «Куллу нафсин бима касабат рагьина», садакъаллагьул гӀазим. Щивав инсан, гьев вуго залогилъе лъун гьес гьабураб гӀамалалъухъ. БичӀчӀараб? Дуца гьабураб гӀамалалъухъ залогилъе лъун вуго мун. Гьеб жоялъ хӀинкъи, тӀад пикру гьабуни, рагӀарал кьечӀо хӀинкъи бугеб жо буго гьеб. Пикру гьабизе кколаха. Щай, дуца кьураб, дуца налъи кьезе, налъи кьезе кколаха дуца, гурехъа кьечӀунани, дур рагьну, дуца гъоб залогилъе лъураб жоги бичун кьола бецӀул налъи, гури? Я. Дуца гьарурал мунагьазухъ мун лъун вуго залогалъе. БичӀчӀараб? Ай, къиямас къоялъ дур нафс, дур черх, дур рухӀ, мун вукӀине вуго залогалъ гьуручи гӀакъуба-гъолалъун бецӀизе буго дуца гьабураб мунагь. Гьеб жо кутакаб хӀинкъи буго аят бугеха, «Куллу нафсин бима касабат рагьина». Гьанчи нилъеца гъоб гъибат гьабула, бугьтан гьабула. Дуда Аллагьасе гьоркьор ругел хӀакъал кигӀанги рукӀун, гьелдаса цӀикӀкӀун рукӀун гӀадамазда гьоркьор ругел хӀакъалгиха. Дуда лъазе ккола, кӀочониги бегьуларо, дуца гьабураб мунагьалъухъ мун рагьуналъе лъун вукӀин, мун, цоги чи гуро. Масала, босун, дица гьасде абуна, ГӀабдуллагьила, дуца пуланав ГӀали ГӀумариде цо квешаб рагӀи абинан абун дица гьасде, гурищха? Абуна гъосул. Гъосда кканани гъоб дицаги абун жица гьабиялъ, дица жаваб кьолебин абун, мекъса букӀуларо, дос кьола. БичӀчӀараб? Ай, дица малъунин, гьас абунин абун, нижеца малъарги гьабун, дос квешлъи гьабунани, дица кьоларо жаваб, нужеца кьола. Щай, «Куллу нафсин бима касабат рагьина». Щивав чи вуго гъорлъалие лъун жинца гьабураб гӀамалалъухъ. ЛъикӀаб гьабунани Аллагьас гьесие кьела нигӀматалалъун кири, квешаб гьабунани Аллагьас гьесие гьабила гӀазаб-гӀакъуба жиндир гӀадлуялъун. Гьелъ нилъее лъазе ккола, диналъул вацал. Цо чияс абунин абун квешлъи гьабизе бегьуларо нилъеца. Дица абуниги, ГӀалица абуниги, ГӀумарица абуниги квешлъи гьабизе бегьуларо. Дица жаваб кьоларо гьелъул, нужеца кьола. Яги дица кьола, нужеца абун дица гьабунани, дица кьола жаваб, щивав чияс. Цойги буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Ла тазиру вазиратун визра ухра». Садакъаллагьул гӀазим. Цониги мунагь гьабулев чияс баччуларо чияр мунагь. БичӀчӀараб? Чияр мунагь баччуларо килицаниги, дица баччуларо нужер мунагь, дица абун гьабуниги. Абиялъухъ мунагь дие бугониги, гьабуралъухъ нужее букӀуна. БичӀчӀараб? Нилъер жакъа къо жен бугеб жо буго гьеб. Гьаб мунагь гьабизе дица тӀамун абун гьабизе кколаро. Дица нуж кьурсоркье кӀанцӀейин абунани, кӀанцӀули? КӀанцӀани ахӀмакъ вукӀунари, дур бохлъил бекулел кӀанцӀани. КӀанцӀарасул, дир гуроха. Гьелъ, гьаб мунагь нилъее лъазе ккола, нилъеца жаваб кьезе кколеб жо букӀин. Бокьараб мунагь. Аллагьасдаги дудаги гьоркьоб бугеб мунагь букӀа гьеб. ГӀадамаздаги дудаги гьоркьоб бугеб мунагь букӀа гьеб. Дуца гьабураб мунагь жаваб дуца кьола, мун вуго гьелъие рагьуналъе лъурав чи, залогалъе лъурав чи вуго мун гьелъие. Гьелъул пикру гьабизе ккола, диналъул вацал. Дуца мунагь жидехун гьабурав чи цӀикӀкӀанагӀан, жаваб кьеги цӀикӀкӀуна.